Bismillahirrahmanirrahim. Selâmu aleyküm, aziz teleseyircilerimiz! Millet telekanalında Diniy subet programmasında sizni selâmlağanım içün quvançlım. Bugün, qısmet olsa, biz sizlernen şehadet ve ğayıp ne olğanını ögrenmege areket etecekmiz. Evelki subetlerimizde biz sizlernen kelime-i şehadet aqqında laf etken edik ve kelime-i şehadetniñ bu şaatlıq sözü olğanını ve İslam dinimizge kiriş qapısı olğanını aytıp keçken edik. Er bir musulman Kelime-i şehadetni bilmek kerek, manasını añlamaq kerek ve bu sözni sıq-sıq tekrar etmek kerek olğanını da aytıp keçken edik. Özü aytmaqtan ğayrı öz qorandasına ve balalarına da bu kelime-i şehadetni insan ögrenmek kerek, ögretmek kerek olğanını urğulağan edik. Bu söz Şudır, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâh ve eşhedü enne Muhammaden abduhu ve rasuluhu. Men şaatlıq etem ki, Allahtan başqa Tañrı yoq, ve kene de men şaatlıq etem, Muhammed, Allahnıñ qulu ve peyğamberidir. Biz bu sözniñ aytılmasına tilnen iqrar dep aytamız. Bu sözge, bu sözniñ ifade etken manağa inanmaq ise tasdıq dep aytamız. Tasdıq demek doğrulamaq, yani doğru dep saymaq demektir. Onıñ içün, eger hatırlasañız, meselâ, dualarımızda tevbe-istiğfar duası oqulğanda, tilimnen iqrar, qalbimnen tasdıq ettim degen bir ifade keçmekte. Tilimnen iqrar ettim, tilnen söyledim, yani ayttım demek, qalbimnen tasdıq ettim, yani yüregimnen bunıñ doğru olğanını qabul ettim demektir. Kelime-i şehadetniñ yanında bir de kelime-i tevhid degen bir söz bardır. Kelime-i tevhid, bu, Allahnıñ birligini ifade etken söz demektir. Çünki tevhid, bu, birlik demektir. Amma dinge kirmek içün ve yahut musulman olğanını körsetmek içün, ifade etmek içün bir insan kelime-i şehadetni aytmaq kerek. Çünki kelime-i şehadet onıñ iradesiniñ bir köstergesidir. Men şaatlıq etem, dep ayta insan. Yani özüniñ bu Allahnıñ birligi ve Muhammed aleyhisselâmnıñ peyğamber olğanını qabul etkenini açıqtan-açıq ifade etken ola. Kelime-i tevhid ise şudır, Lâ ilâhe illâllah Muhammadur Rasulullah. Bu kelime-i tevhiddir. Allahtan başqa Tañrı yoq ve Muhammed Onıñ elçisidir. Bu ise bir bilgini ifade ete. Amma bir insannıñ bir şeyni bilmesi, onı, o şeyni qabul etmesi demek degildir. Demek ki, bilmek farqlı, inanmaq farqlıdır. Meselâ, araplar da eskiden Allahu Taalânıñ barlığını qabul ete ediler ya da bile ediler Allahnıñ bar olğanını. Quran-ı Kerimde de bunıñ aqqında aytıla. Meselâ, araplardan soralğanda, Yerni ve köklerni kim yarattı? Olar dey ediler ki, Allah yarattı. Sizlerge kim rızıq bere? Allah rızıq bere. Amma aysa siz ne içün Allahnıñ yanında da putlarğa ibadet etesiñiz dep soralğanda, olar dey ediler ki, biz putlarnı bizni Allahu Taalâğa yaqlaştırsınlar dep qabul etemiz ya da olarğa ibadet etemiz. Yani olar putlarnı özleriniñ dualarını Allahu Taalâğa yetkizgen bir posrednikler olaraq, bir. araç, bir vasta olaraq qabul etkenleri sebebinden olarğa ibadet ete ediler. Yani olar da yaqın, olar bizge yaqın ve Allahqa yaqın dep qabul ete ediler. Yani o caillik devrinde idollarğa ibadet etken insanlar, olar Allahu Taalânıñ barlığını inkâr etken, Allah yoq degen insanlar degil edi. Öyle ise, meselâ, sen musulmansıñmı, tasdıqla, dep aytılğanı vaqıt, kelime-i şehadetni aytmaq kerek. Eşhedü en lâ ilâhe illâllah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demek kerek. Lâ ilâhe illâllah Muhammedur rasulullah demek, bu seniñ musulman olğanıñnı ifade etmez. Kene de, sen musulmansıñmı dep soralğanda, biz elhamdülillâ musulmanmız dep aytamız. Çünki bu bir nimettir. Onıñ içün elhamdülillâ demek, Allahu Tealâğa hamd olsun, yani şükürler olsun demektir. Ve biz Allahu Tealâğa şükür eterek özümizniñ musulman olğanımıznı ifade etemiz. Şehadet sözüniñ yanında ya da onıñ qarşısında bir de ğayıp degen bir söz bardır. Keliñiz onıñ da bir manasına baqayıq. Ve şunı da sizge hatırlatmağa isteyim, siz meraq etkeniñiz suallerni ya da açıqlanmasını istegeniñiz mevzularnı bizlerge elektron adres vastasınen bildire bilesiñiz. Biznen bağlanğanıñız taqdirde biz öz subetlerimizni siziñ meraq etkeniñiz sualler çerçevesinde alıp barmağa areket etermiz ve özümizniñ izaatlarımız içinde de siziñ sualleriñizge cevap bergen meselelerge toqunıp, bu şekilde subetni alıp barmağa areket etermiz, inşallah. Ğayıp, bu köznen körülmegen alem demektir. Meselâ, İslam edebiyatında şehadet alemi ve ğayıp alemi degen eki dane alemden söz etile. Alem degeni, bu dünyalar degeni, yani alemler, yaşanğan yerler böyle. Şehadet alemi, bu bizim dünyamız, bu keçici alem. Ğayıp alemi ise, köznen körülmegen, qulaqnen işitilmegen farqlı alemdir. Ve çoqusı vaqıt ğayıp alemi dep aytılğanda, ölgen soñ ruhlarnıñ barğan alemidir ve yahut insan tirilgen soñ yaşaycağı alem ifade etile, cennet, cehennem olğan alem ifade etile. Ğayıp sözü esasında aytqanımız dayın köznen körülmegen ve laboratoriyağa qoyulıp, böyle mikroskop tübünde incelenmesi mümkün olmağan şeylerni ifade ete. Bizler bu dünyada, bu şehadet alemde, meselâ, bilgilerni qabul etip alğanımızda, daa ziyade közümiznen körgenimiz, qulaqlarnen işitkenimiz ve yahut bir şey aşağanda tat, yani nezet is etkenimiz, qolumıznen tutqanımızda sıcaqmı, suvuqmı, qattımı, yımşaqmı, bu şekilde duygu, duyğu ya da is organlarımıznen, olarnıñ vastasınen alğanımız malümatlarnen areket etemiz. Ve bu alemni bu şekilde muşahade etemiz, köremiz, tutamız, işitemiz. Amma, meselâ, ğayıp alemini biz közümiznen körip, qolumıznen tutma şansımız yoq, imkânımız yoq. Meselâ, biz Allahu Taalânı köznen körmeymiz. Meleklerni köznen körmeymiz. Cin, şeytanlarnı köznen körmeymiz. Ve yahut ruh, ruhumıznı köznen körmeymiz. Meselâ, ölgen soñ tirilmek, nen alâqalı. Ve qabır aleminen, qabır yaşayışınen alâqalı. Biz bilgilerni böyle körip, işitip almaymız. Biz o bilgilerni başqa bir yolnen alamız. Demek ki, bütün bu hususlar, bu ğayıp alemine kirgen hususlardır. Meselâ, Elif-Lâm dep aytqanımız surede, esasında bu Baqara suresiniñ birinci ayetlerinde, dualarda er vaqıt bu ayetler oqula, anda müminler aqqında söz yürsetilgende Allahu Teala şu şekilde ayta, Yu'minune bil ğaybi, ğayıpqa inanğanlar. İşte mında ğayıptan maqsat nedir? Allahu Teala başta olmaq üzre bütün iman esasları dep aytqanımız meselelerdir. Çünki bular köznen körülgen şeyler degildir. Laboratoriyada incelep, tedqiqat etip ögrene bilecegimiz hususlar degildir. İşte, öyle ise, mında inanmaq sözü bu sebepten qullanıla. Çünki başqa şeylerni biz kördim, işittim, sezdim dep ifade etemiz. Amma ğayıpnen alâqalı şeylerni biz inandım şeklinde ifade etemiz. Onıñ içün buña iman dep aytıla. Biz, musulman olaraq, demek ki, standart olaraq qabul etilgen üç bilgi alma yolunıñ yanında bir dörtünci bilgi yolunı, malümat alma yolunı daa qabul etemiz. Bu ratsional dünyanıñ ve ratsional bilginiñ qabul etkeni üç tane bilgi yolu nedir? Bu, birincide, duyğu organlarımız vastasınen alğanımız bilgiler, bir. Ekincisi, mantıq yolunen tapqanımız bilgiler ya da ilmiy tedqiqatlar neticesinde alğanımız bilgiler ve üçünci olaraq, bizge birisi bir şeyni haber etse, bu yolnen de bilgi ala bilemiz. Demek ki, duyğu organlar, ondan soñ mantıq ve ilmiy tedqiqatlar ve üçünci olaraq, haber yolunen elde etkenimiz bilgiler. Bir musulman olaraq biz dörtünci bilgi yolunı daa qabul etip alamız. Oña da biz vahiy dep aytamız. Vahiy degeni rusçası otkroveniye. Bu, Allahu Taalâ tarafından peyğamberler vastasınen bizlerge ciberilgen bilgilerni ifade ete. Meselâ, vahiyge biz nasıl misal ketire bilirmiz? Quran-ı Kerim bunıñ eñ açıq örnegidir, misalidir. Ve bizim elimizde, bizim qolumızda olğan bir vahiy misalidir. Açıp biz onı oquya bilemiz. Quran-ı Kerimde ifade etilgen aqiqatlar, bunlar bizim körip ögrene bilecegimiz aqiqatlarmı? Ve yahut bir de bir insannıñ, peyğamber olmağan bir insannıñ bizge haber bermesinen ögrene bilecegimiz bir aqiqatlarmı? Ve yahut bir mantıq yürütip ögrene bilecegimiz aqiqatlarmı? Yoq. Ancaq Yaratıcı bu kibi şeyler aqqında bizlerge bilgi berse, biz tek o vaqıt olarnı bile bilirmiz, ögrene bilirmiz. Meselâ, meleklerniñ bar olğanını. Bizge Allahu Teala Quran-ı Kerimde haber bere. Haber bermegen olsa edi, biz başqa şekilde onı bilmemiz mümkün degil edi. Meselâ, Allahu Teala cinlerni yaratqanını bizlerge haber bere. Quran-ı Kerimde Cin suresi bar. Cinlerniñ kelip Peyğamber Efendimizge iman etkeni aqqında haber etile. Quran-ı Kerimni kelip diñlegenleri aqqında aytıla. Peyğamber Efendimizniñ hadisleri de kene de vahiydir, çünki olar Allahu Taalânıñ kontroli astında aytılğan sözlerdir. Ve demek ki, Peyğamber Efendimiz de bizlerge Quran-ı Kerimge qoşma olaraq daa ğayıp aleminen alâqalı bilgiler bere. Meselâ, cennet, cehennem, sırat köprüsinen alâqalı, meselâ, Cehennemniñ qapısı ögünde Malik degen bir melekniñ bekçi, qaravul olıp turğanını, cennet qapısı ögünde Ridvan melekniñ qaravul olıp turğanını, ondan soñ, meselâ, cennetniñ Reyyan qapısı olğanını ve anda tek oraza tutqanlar kire bilecegini, ondan soñ cennette, meselâ, Kevser degen bir havuz olğanını ve o havuzdan birinci Peyğamber Efendimiz içecegini ve ilâhre kibi böyle tafsilâtlı malümatlar hadis-i şeriflerde bizge haber berile. Bir Kevser havuzu cennette olğanını ve ya cennetniñ Reyyan degen bir qapısı olğanını kim bilip olur edi, eger Allahu Teala ya da Peyğamber Efendimiz bizlerge bularnı haber bermegen olsa edi. Onıñ içün bütün bunlarğa biz ğayıp bilgiler dep aytamız. Ve öyle ise bizde, musulmanlarda, ve tek bizde degil, hristian ve yahudilerde de dört tane bilgi yolu bar ve üç tane bütün zemaneviy ilimniñ qabul etken bilgi yolurına qoşma olaraq biz vahiyni de bir bilgi alma yolu, usulı, olaraq qabul etemiz. Demek ki, bizim bilgi hazinemiz daa da zengin, daa da zengin. Çünki böyle müsbet ilimlerniñ esasında ögrenip olamaycağı bir menbadan da bizler bilgi alma şansına saipmiz. Mında şu noqtağa da men diqqatıñıznı celp etmege isteyim. Bir ğayıp sözü bar, bir de ğaib sözü bar. Mına ğayıp olmaq bizde yoq olmaq. Meselâ, bir insan ğayıp oldı, yani coyuldı, közge körünmey degen manada qullanıla. Amma ğayb degeni bu bizim köznen körmegenimiz bir farqlı alem, amma o yoq manasında degil. Meselâ, bir insan ğaip oldı, o insan yoq oldı degenidir. Amma ğayıp alemi bu yoq ya da olmağan bir alem degil, o bar, amma biz onı köznen körmeymiz, biz tek vahiy, Allah ve Peyğamberniñ haber bermesi neticesinde onıñ aqqında bilgi saibi olamız, demektir. Quran-ı Kerimde bu ğayıp aleminen alâqalı şu şekilde aytıla, Lâ ya'lemul ğaybe illâllah. Ğayıpnen alâqalı Tek Allahnıñ bildirmesinen bilgi saibi olmaq mülkün. Bu sebepten, meselâ, falcılıq İslam dininde yasaq etilgen şeydir. Ve yahut, meselâ, böyle fal baqqan, etnenen ve yahut sihir dep aytıla, rusçası koldovstvo, bu kibi hususlarnen, şeylernen oğraşqan insanlarğa muracaat etmege olmay. Çünki bu insanlar ğayıptan, yani kelecek şeyler aqqında haber bereler. Olar daa meydanğa kelmedi, onlar daa yoq. İnsan olarnı körmey, işitmey, şimdiki zamanlar bu şeyler daa kerçekleşmedi. Amma bu insanlar ileride şöyle olacaq ya da böyle olacaq dep aytalar. İşte bu kelecekte meydanğa kelgen şeyler de ğayıp bilgiler cümlesine kire ve onıñ aqqında. Tek Allahu Taalâ bile. Meselâ, qıyamet ne vaqıt qopacaq? Qıyametnen alâqalı bilgiler, Allahu Taalâ Quran-ı Kerimde ayta, bu ancaq Allahnıñ bilgisi içindedir. Allahu Taalâ bir kimsege bildirmese, onı kimse bilip olamay. Öyle ise, bu kibi hususlarnen alâqalı birsi şöyle olacaq ya da böyle olacaq dep aytmasına inanmağa mümkün degil. Men kelecekten haber berem dep aytqan insan özüni Allahu Taalâğa şerik qoşqan ola. İslam dininde bu şekilde qabul etile ve eger de insan özüni bu şekilde pozitsionirovat etse, demek ki, Allahnıñ bilgenini men de bile bilem demektir ki, bu da insannı dinden çıqarğan hususlardır. Ve buña yürekten inanğan insan da dinden çıqqan ola, çünki o, tek Allah ğayıpnı bilir, Allahtan ğayrı kimse ğayıpnı bilalmaz degen aqiqatqa zıt inanğan ve zıt areket etken ola. Bu da pek telükeli bir şeydir. Öyle ise biz falcılarğa asla muracaat etmemek kerekmiz ve olarnıñ ğayıptan, yani kelecekten bergen haberlerine de inanmamaq kerekmiz. Bizler Allahu Taalânıñ bizlerge Quran-ı Kerim ve hadislerde bildirgenini qabul etip alıp, Allahu Taalânıñ bizlerge emir etkeni şekilde areket etip ve bizim başımızğa kelgen yahşı da yamanlıq Allahtan olğanına inanıp, sabır etip, ögge kitmege daima ıntılmaq kerekmiz. Bilmek kerekmiz ki, bu dünya imtian dünyası ve bizim başımızğa kelgen bazı zorluqlar da, onlar bizlerni daa küçlü yapmaq veyahut bizlerni daa sınamaq içün bizlerge ciberilgen hususlardır. Sayğılı teleseyirciler, biz bu meselelerni açıqlar ekenmiz, siz ekranlarda körgeniñiz elektron adreske özüñizniñ sualleriñizni yollap, bizlernen bağlana bilesiñiz ve siziñ meraq etkeniñiz mevzular bizler içün müimdir, çünki bizler cevap bergende ya da mevzunı açıqlağanda siziñ aqıllarıñızda, yürekleriñizde olğan suallerge de cevap bermek istermiz. İstermiz ki, bizim cemiyet olaraq, halq olaraq öz dinimiznen alâqalı bilgilerimiz daa keyfiyetli olsun ve umumiy olaraq bilgi seviyemiz, diniy bilgilerimiz artsın ve yükselsin. Bizde diniy gramota artqanı taqdirde bizim dünya baqışımız daa sağlam olur, farqlı aqımlarğa nisbeten bizlerde bir immunitet peyda olğan olur ve biz özümizniñ medeniyetimizni ve örf-adetimizni daa yahşı añlar, olarıñ qıymetini daa güzel bir şekilde idrak etken ve olarğa daa sımsıqı sarılğan olurmız. Ğayıp olğan alemnen şehadet alemi bir-birini tamamlağan hususlar. Bizler musulman olaraq ne bir bunı inkâr etemiz, ne de bunı inkâr etemiz. Biz epsini qabul etip alğan olamız. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde musulmanlarnı em maddiy olaraq, em de maneviy olaraq inkişaf etken, em bilgi olaraq inkişaf etken, em de bir maneviy bir tecrübe cietinden böyle maneviy zenginlik qazanğan insanlar olğanımıznı istey. Onıñ içün esasında bizlerge, meselâ, ibadetler emir etile, bizim ruhumıznı inkişaf etmek içün ve imanımıznı qaviyleştirmek içün. İşte, musulman eki qanatlı bir quş tayındır, em dünyasını abadanlaştıracaq, em de özüniñ maneviy dünyasını de abadanlaştıracaq. Bu tarafını da unutmay qaldıracaq. Ve özüniñ, demek ki, em diniy bilgiler, bu ölgen soñ baracağı yer aqqında bilgi saibi olacaq ve özüniñ imanını qaviyleştirecek ve tek bilgi saibi olacaq degil, ölgen soñ baracağı yerge ibadet yapıp, yahşı, güzel ameller etip, azırlıqlı olıp ketecek. Öyle ise bizler, işte, bu dünyada yaşar ekenmiz, İslam dinimizniñ bizlerge bahşış etken bu er taraflama bizim insan, insan aqqında, etraftaki alem aqqında, em köznen körgenimiz, em köznen körmegenimiz bilgilerini qabul etip alayıq. Bizim İslam dinimiz bütün bunlarnı ögrenmege bizlerge emir buyura, em fizikasını, himiyasını, matematikasını, er şeyni biz eñ mükemmel, eñ güzel bir şekilde ögrenecekmiz. Em de Allah ve Peyğamber vastasınen bizlerge bu zemaneviy ilimlerniñ ögretip olalmaycağı başqa ğayıp alemnen alâqalı olğan bilgilerni ögrenecekmiz, çünki onlar bar, insanlar onı laboratoriyada ögrenip olamay, amma Allahu Teala peyğamberler vastasınen bizlerge bunıñ aqqında bilgi bere ve biz olarnı da qabul etip alğanımız vaqıt bizde dünya baqışımız mükemmel ve tolu olğan ola ve biz insan olaraq eki taraflama inkişaf etken ve bu dünyanı böyle em körgen, em körünmegen aleminen böyle quçaqlağan, epsini esapqa qoşqan ve tek bu dünyada biz yaşaymız, aşap-içemiz şeklinde degil de, ölgen soñ de başqa bir alemler bar ve biz anda da barıp kene de yaşayışımızğa devam etecekmiz dep, tek bu dünyanen sıñırlı degil, amma belkim ebediy alemge uzanacaq bir filosofiya, bir tüşünce yürütken bir ümmet olamız. Evelden-ezelden berli öyle edi ve biz bu özümizniñ hususiyetimizni kene de qaytarıp alıp, kene de böyle keniş baqışlı, teren tüşünceli, ebediyetke uzanğan bir filosofiya, tüşünce yürütken, böyle aqıl yürütken, ileri baqışlı bir ümmet ve insanlar olmağa mecburmız. Bu dünyağa bere bilecegimiz bizim çoq şeylerimiz bar. Biz dinimizni güzel bir şekilde ögrenip, özümizniñ qıymetlerimizge saip çıqıp ve balalarımızğa ögretkenimiz taqdirde İslam dünyası olaraq biz ancaq ösermiz, halq olaraq biz ilerige kitermiz. Bunıñ ile men sizlernen sağlıqlaşam. Kelecek subetlerde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız, Allahqa emanet oluñız.